الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana pujian tersebut layak bagi Allah dan kerajaannya Allah Subhanahu wa taala. نحمده سبحانه وتعالى حمدا نستمطر به سحائب فضله وإحسانه. Segala puji bagi Allah yang dengan pujian tersebut kami memohon turunnya rahmat dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. ونستفتح به أمواج وأبواب عفوه وغفرانه. Dan terbuka dengannya pintu-pintu maafnya dan pintu-pintu ampunannya. ونصلي ونسلم على معدن امتنان سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Salawat serta salam kita haturkan kepada sumber anugerah Allah dan pemberian Allah, yaitu Nabi Muhammad SAW. أحمد الله سبحانه وتعالى الذي هيأ لنا الاجتماع في هذه المناسبات حتى نستطيع أن نتذكر شرف الرجولة في الرجال. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menyediakan bagi kita perkumpulan ini, di mana dengan perkumpulan ini kita bisa mengetahui kemuliaan orang-orang yang mulia di sisi Allah, yaitu para walinya. فإن كل إنسان مسلم يحتاج في حياته إلى قدوة يقتدي بها، تكون هذه القدوة متدرجة من قدوة إلى قدوة إلى قدوة إلى سيد القادة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Di mana setiap muslim itu memerlukan panutan, seorang panutan, dan di mana panutan tersebut dari satu panutan dia mengikuti yang sebelumnya, bersambung terus sampai kepada panutan yang tersempurna Nabi Muhammad SAW. لأن الإنسان قد يثقل عليه أنه يقتدي مباشرة بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أو بصحابته أو بالتابعين. Karena kadang-kadang ada manusia itu yang keinginannya secara langsung dia mengikuti Nabi Muhammad SAW atau para sahabat atau para tabi'in. فجعل الله من امتنانه على هذه الأمة نجوما يهتدي بهم في كل زمان ومكان. Dari anugerahnya Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan di setiap zamannya bintang-bintang yang dimana mereka adalah panutan sehingga kita bisa mengikuti para tabi'in, para sahabat dan Nabi Muhammad SAW. Wa asyara ilaihim sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Dan itu diisyaratkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis beliau bersabda, hendaknya kalian mengikuti sunnahku, mengikuti ajaranku, dan mengikuti sunnah ajaran daripada al-khulafa'ir rasyidin yang datang setelahku. Faqala al-ulama inna Allah subhanahu wa ta'ala yab'athu fi kulli zamanin man yudhakkiru hadhihi al-ummah كيفية انتمائهم واقتدائهم برسول الله صلى الله عليه وسلم. Para ulama menyebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan dalam setiap zaman seseorang yang mengingatkan dan menjelaskan kepada umat agar umat ini mengikuti para al-khulafa'ir rasyidin dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهكذا تكون الطبيعة البشرية لأن الإنسان مجبول على حب أن يقتدي بمن يرى فيه خيرا. Dan beginilah watak atau tabiat manusia, karena manusia itu biasanya ingin dan mau mengikuti orang yang dia ketahui, yang dia lihat dengan matanya. Sawa'an akana dzalikal khair hissi am kana khairan ma'nawi. Baik kebaikan itu nampak bisa dilihat dengan kasat mata atau tidak bisa dilihat dengan kasat mata. ولهذا نجد كثير من أبنائنا وشبابنا يحب أن يقتدي بأهل الأموال أو بأهل المظاهر لأنه ينظر فيهم أو يجد فيهم الخير الحسي. Oleh karena itu kita saksikan banyak daripada kita atau anak-anak kita, mereka ingin mengikuti orang-orang yang punya harta yang berlimpah ruah. Kenapa kok bisa seperti itu? Karena mereka melihat dengan kasat mata orang itu berduit, orang itu berharta. Walakin laysat hadhihi al-qudwah al-haqiqiyyah allati aradana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an naqtadi wa nattabi'aha. Tapi mengikuti orang-orang yang hartanya berlimpah ruah itu bukan keteladanan yang diinginkan oleh Nabi Muhammad SAW dari kita umatnya.
بل أمثال هؤلاء الرجال الذين قال الله تعالى فيهم أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. Tapi kita disuruh oleh Allah mengikuti teladan, yaitu mereka ini para walinya Allah yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka adalah orang-orang yang telah diberikan hidayah oleh Allah, maka ikutilah petunjuk mereka. بل إننا نجد أن في صدر الإسلام مع وجود سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا زال ربنا تبارك وتعالى يقص علينا من أنباء الأمم السابقة دائما. Di mana di permulaan Islam saja Nabi Muhammad SAW di saat itu masih hidup, masih ada, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala melalui Al-Quran banyak menjelaskan tentang pada umat-umat yang terdahulu sebelum umatnya Nabi Muhammad SAW. بل نجد أن قرابة ثلث القرآن كله عبارة عن أخبار الأمم السابقة. Bahkan bisa dikatakan sepertiga daripada kandungannya Al-Quran itu menceritakan umat-umat yang sebelum kita. Allah nafsuhu tabaraka wa ta'ala yaqul kadzalika naqussu 'alaika min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah berfirman dalam Al-Quran, demikianlah kami ceritakan ceritanya para rasul yang terdahulu untuk meneguhkan hatimu wahai Muhammad. فإذا كان الله تبارك وتعالى يثبت فؤاد رسوله بأخبار من سبق فنحن أولى بأن نتثبت بهذه الأخبار. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala saja meneguhkan hatinya Nabi Muhammad SAW dengan menceritakan nabi-nabi yang sebelum beliau, maka hati kita lebih perlu lagi untuk diteguhkan. بل إن الله تعالى يتعبدنا كل يوم وليلة على أقل تقدير 5 مرات أن نقول في صلاتنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Bahkan kita di setiap harinya minimal 5 kali sehari kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam sholat kita mohon kepada Allah, berdoa, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, jalannya orang-orang yang telah Engkau berikan kenikmatan. Ay annana natlubu minka ya Rabbi an tahdiyana bihidayati man an'amta alaihim wa ja'altahum yasirun fi tariqat nabiyyik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kami mohon kepadamu ya Allah agar Engkau berikan kepada kami petunjuk kepada yang telah Engkau berikan kepada orang-orang yang telah Engkau berikan kenikmatan, di mana mereka berjalan di jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa haula'il ibad alladhina an'ama alaihim huwa alladhi qala anhum tabaraka wa ta'ala fi muhkami ayatihi وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما إلى آخر الآيات المتوالية. Dan hamba-hamba yang telah Allah berikan kenikmatan itu yang Allah firmankan dalam ayat yang lain, hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang mereka itu berjalan di muka bumi ini dengan merendahkan diri, dengan tawadhu, dan jika ada yang mencemooh atau mencaci mereka, tidak keluar dari mulut mereka ucapan-ucapan kecuali ucapan-ucapan yang baik, yang mereka selamat daripada dosa, dan mereka yang selalu rukuk dan sujud beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. وما كان هذا الإمام الحبيب جعفر بن شيخان ومن قبله حتى في من بعده إلا من هذا الصنف ومن هذا النوع من الرجال. Al-Habib Ja'far bin Sheikhon Asy-Syighaf dan imam-imam yang sebelumnya ataupun yang setelahnya, semuanya mereka semuanya adalah sama seperti yang tadi Allah firmankan dalam ayat. نحن ما اجتمعنا في مثل هذا المجمع فقط لأن نحيي ذكرى هذا الإمام أو نحتفي بذكرى وفاته أو نتذكر مناقبه فقط. Kita berkumpul di sini bukan cuma sekedar untuk mengenang Al-Habib Ja'far, bukan cuma sekedar untuk membaca atau mengetahui sejarah hidup beliau, bukan cuma untuk itu. Lakinna asl al-ijtima' liajli an nubayyina ramzan aw ma'laman min ma'alimi madrasatin 'ariqatin muntamiyatin ila sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namun majelis ini tujuannya diantaranya agar kita ini mengetahui ya satu sosok atau satu madrasah, di mana madrasah ini sumbernya tidak lain dan tidak bukan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana law nadarna ila thamaratin basita min hadhihi al-madrasah faqat فهي أن اهتدى بها كثيرة في شرق البلاد وفي غربها من غير أي سلاح ومن غير أي سب ومن غير أي اعتداء.
Kalau kita lihat daripada hasil madrasah ini, mereka ajaran para aulia wassolihin ini bisa tersebar kemana-mana, ya, di seluruh pelosok, di seluruh penjuru, tanpa melalui kekerasan, tanpa melalui senjata dan lain-lain, tersebar di mana-mana. Hatta anna da'watahum ila Allah kanat bil af'al akthar mimma kanat bil aqwal. Bahkan dakwahnya mereka itu kebanyakan dengan perbuatan mereka, dengan perilaku mereka lebih banyak daripada dibandingkan dengan nasihat-nasihat atau kata-kata mereka. Wa kanu kama qala al-Imam al-Haddad anhum maqaluhum sidqun wa af'aluhum huda wa asraruhum manzu'atul ghishi wal ghilli. Kata Imam al-Haddad, mereka itu adalah pembicaraannya selalu benar, jujur, perbuatannya mereka petunjuk, dan hatinya mereka seakan-akan sudah dicopot, dibersihkan oleh Allah daripada kebencian dan kedengkian. Mithlu hadhihi an-namadij at-tayyibah at-tahirah tu'inuna ala shahd al-himam hatta naqtadi biha fi jami' hadhihi al-khatawat allati saru fiha. Seperti teladan atau contoh yang baik seperti Al-Habib Ja'far inilah yang bisa membuat kita ini bangkit semangat kita agar kita mengikuti mereka dan jalan mereka. Wa na'rif ma mada iqtida'ina bihadha al-manhaj alladhi nahnu nantasib ilayhi wa nantami ilayhi wa nahsib anfusana alayhi wa nara miqyas al-intima' wa miqyas al-ittiba' bi amthal ha'ula'i ar-rijal. Dan kita bisa mengukur, karena ini menjadi tolak ukur bagi kita yang mengaku mengikuti manhaj mereka, mengikuti thariqah mereka. Dengan diceritakan manaqib beliau tadi, kita bisa mengukur kita ini sudah sampai di mana dalam meneladani beliau. Fa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'al lana fi hadhihi adh-dhikra tadhakkur ya'udu 'alaina bil khair hatta tushhad al-himam wal arwah lil iqtida' wal ittiba' wal ihtida' ولا نكون كمن تمر عليهم الأيام مر السحاب لا يعرفونها ممن يقتلون الأعياد بالاعتياد فلا يكون لحولية أثر ولا يكون لمجلس أثر ولا يكون للذكر أثر ونخرج من هذا المجلس خائبين. حاشا لله أن نكون كذلك. نسأل الله أن يعيد علينا من بركاتهم ومن أسرارهم ومن أنوارهم ومن علوم من نفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم. Dan harapannya mudah-mudahan kita bisa mengambil pelajaran dari acara ini. Bukan cuma kita sekedar hadir, bubar, kemudian gak ada perubahan dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan kita keluar dengan ada hasil, ada buah dari majelis ini. Dan tidak mungkin insya Allah kita pulang dalam keadaan sia-sia. Mudah-mudahan kita mendapatkan barokah daripada beliau. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الخطبة الثالثة حبيب عبد الرحمن بن علي بن محمد بن سالم بن حفيظ يقوم بترجمته حبيب محسن الحبشي من بنيوانجي فليتفضل. محسن من بنيوانجي تفضل.